ปลาตัวใหญ่ก่อนแล้วนะครับมาติดสวัสดีครับวันนี้มาพบกับ Final Fantasy 16นะครับผมเราน่าจะเลยครึ่งทางมาแล้วนะครับผมวันนี้เรามาคลิปต่อเนื่องกันดีกว่าไปคุยกับออโต้กันเถอะ We'd finished sending half the hideaway troops in across the twins, has she? I swear, that girl'd do anything to put off visiting her old dad's grave. No excuses now, though, eh? Not quite. She said there was one final thing she had to take care of. I'm sure she'll be finished soon enough. She said that? In those words? She did, yes. Clive? Were you born yesterday or something? There is no thing. She'll probably be halfway to Canva by now. Man. I might สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นจบแล้วนะครับผมก็แนะนำนะครับคอมเมนต์กันได้นะครับผมโอเคเมื่อเราคุยกับท่านออโต้เสร็จแล้วครับเราก็มาคุยกับใครวะ เสียเท่ไปโอโบลัสนะครับผมโบ๊ทแมนนะอ๋อคนพายเรือของเรานั่นเองครับ In a boat going that way. Then I'm too late. You in a hurry at all, are you? I offered to take her across, but she wouldn't wait. Just paid for a dinghy and rowed off. Oars going like the clappers. Got some life in her, ain't she? But anyway, I was on my way up to see you, as it happens. Got a letter for you. Urgent, by the sound of it. One of your uncle's men said I was to hand it to you in person, post-bleeding haste. And you're here now. Thank you, Obolus. Don't mention it. What tidings, Uncle? โอเคนี่คือจดหมายของท่านลุงนะครับก็ด้วยรักนะครับผมจากลุงคุณ ผมไม่อ่านนะครับผมแปลไม่ได้นะครับแปลไม่ได้ครบถ้วนนะครับเดี๋ยวจะผิดนะครับพอเข้าใจอังกฤษแค่คร่าวๆนะครับก็กราบขออภัยด้วยนะครับที่เล่นแบบฟูลเกมเพลย์แบบว่าคนไม่เก่งภาษาก็ต้องเล่นได้นะครับผมเกมเหล่านี้ Seems that way. Well, nothing we can do about it now. But next time you plan on visiting Sid, you might want to tie her to something before you suggest it. Don't be so hard on her. Got to admit, the dirty work was kind of fun. Everyone pitching in, all that bollocks. Just like when we built this place. You're right. Anyway, we all set to head to the old hideaway. I could do with getting to Canva pretty sharpish. Wouldn't do to keep Lord Rosfield of the Seven High Houses waiting now, would it? Not after he asked for me personally. Gav will be leaving with me. Will you mind the place while we're gone? You can count on me. Just be sure to give Sid and the others my regards. All right. Oh, by the way, Jill will be joining us too. She's got some things to take care of, but she'll meet us there. I hope she's telling the truth at least. โอเคเข้าสู่เนื้อเรื่องหลักแล้วนะครับโอ้รู้สึกว่าเขาจะต้องให้เราไปเองวาร์ปไม่ได้นะครับก็คือต้องเดินทางโดยเรือมานะครับผมเป็นแผนที่ใหม่นะครับโลเคชั่นใหม่ที่เรายังไม่เคยเปิดนะครับมาเคารพศพนะครับน่าจะซิดนะครับ ผ
มีค้อนทอนะครับผมไม่ใช่นะครับ Well, Sid, I remember what you told me. That if no one is listening to what you have to say, you may as well not say it. But I will say this, old friend. Hugo Cooker is gone. His shadow looms over us no longer. It's a pity the Phoenix can't be in two places at once. If he'd have been with us, maybe he could have done something for the lost. Not even the Phoenix can bring people back from the dead. Life has a beginning and an end. So we must live while we have the chance. And not as slaves to the crystals, but as free men. May we join you? Lady Karen, what a pleasant surprise. I thought I'd drop by and see how you were all doing before heading off to restock my supplies. It wasn't the most scenic view back then, but it were never as bad as this. I know. The Blight marches on. And soon, there'll be no escaping sights like these. So our mission remains unchanged. We cannot stop until every Mother Crystal is gone, and their thirst for ether with them. The only one that remains in Storm is Drake's tail in the Crystalline Dominion. Our next target. We're going to Twinside. It's the capital of the Empire these days. I wouldn't like to think how tightly guarded they've got the place. Not that that'll stop you, but we do well to scout it out before you go charging in. We would indeed. If you're off to the Dominion, you can take this great lump with you. Goods. Oh, I am sorry. Have you forgotten you're the most wanted man in the Twins? I thought you might like to disguise yourselves as the attendants of a travelling trader, assuming you've no better ideas. You wanted to buy yourself some tools, didn't you? Well, now's your chance. You're letting me go with them? Oh. Oh, thanks, Nan. Stop that! You'll break me bones, you great galoot. ดีใจครับดีใจ There's a caravan that runs back and forth between the Dominion and the Bocklad markets. It's managed by the Merchants Guild. Just show them Goots' traders pass and you'll be on your way. It'll be a damn sight less risky than footing it the length of the Crystal Road. That's for sure. Thank you, Karen. And glad to have you with us, Goots. Okay then. I'll get me things and I'll meet yous there. See yous down in Bocklad. Get off! Me poor fingers! Jill, you're with me. Understood. And Gav, Already on my way, Captain. be careful. Aren't I always? เกฟนี่แม่งไม่รู้มันจะต้องตายวะนะ
อยู่กับเรามานานนะครับเจฟก็โดยรวมครับก็เหมือนแยกกันไปทำภารกิจนะครับหรือเปล่าก็ไม่ได้อ่านนะเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาครับแต่เป็นว่าเกฟไปเส้นทางหนึ่งนะครับ แล้วก็พระเอกกับนางเอกก็ไปเส้นทางหนึ่งแล้วก็อีป้าก็ไปเส้นทางหนึ่งนะครับโอเคมีแผนที่ให้เราเดินทางแล้วนะครับผมเรดนี่อะไรวะเรดนี่เชฟนะครับเป็นเหมือนแกรนด์แคนยอนหรือเปล่าอารมณ์นั้นภูเขาครับภูเขามาภารกิจต่อไปครับที่เราจะต้องไปลุยนะครับผมเราต้องไปลุยเมืองไอ้หล่อแล้วกันนะผมเรียกมันว่าไอ้หล่อหัวทองนะครับไปออนวาร์ดนะครับผม How are you feeling? Better. Thanks to Taya. I'm glad to hear it. จริงแล้วมันก็ And ให้ Torgal ขี่โช helped กโบ too. Didn't you, boy? ไปครับ This used to be a trade route for merchants crossing the Scars, till the Republic laid a new road wide enough to let wagons pass. โอ้ And all official traffic moved there. มีแม่น้ำมี Leaving this one หมู่ for บ้านอ those ยู่ข้างล่าง living outside the law. Indeed. I doubt we'll be the only outlaws on the trail today. เดี๋ยวเราเจอมอนสเตอร์นิดๆนะครับ Time to fight. เจอก็จัดการมันซะหน่อย It's over. This one. Let's go. นางเอกไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนะครับผมโอเคตรงนี้เหมือนเจอเควสเขียวนะครับเป็นระหว่างทางที่เราจะต้องไปนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเป็นต้องทำนะครับ think? ไม่ควรวิ่งเลยไปนะครับ It's as bad as that. Oh, aye. There's trouble up ahead, and too much of it for us to handle. I take it there's danger on the road. What about this fearsome-looking fellow? You think he'd be equal to the task? Oh, no doubt. Assuming he's willing to hear us out. Well met, friend. My brother and I have been tasked with finding a merchant's missing cart. You seen it by any chance? How does a merchant misplace his cart? Oh, the man's a coward. When he thought goblins might come a-snarling, he ran, leaving his livelihood abandoned in the pass. He sent the two of us to fetch it, but it's gone. Now, I'm not much of a thinker, but I know the work of thieves when I see it. My brother's right on all accounts. And by my estimation, the bastards are lying in wait just down the road. We may have seen our share of action, true, but we've not got the skill in arms to boldly brave an ambush. You, however, have the look of a man who needn't fear a band of backwater ruffians. What do you say? Will you help us out? Chances are they'll come for you either way. But if you promise to lend us a hand, at least you'll pocket a reward for your troubles. โอเคเราจะปฏิเสธก็ไม่ได้นะครับต้องทำนะครับ broad shoulders. We're lucky now. โอเคนะผมเร่งสปีดนิดนึงนะครับเราเลือกให้เควสเขียวเป็นเควสแรกก่อนแล้วกันเควสเขียวนะครับผมไป I'm not sure I trust those two. But if there are bandits lying in wait, I should probably take it. Look lively, you กองโจรมา lot.
We've got guests. These must be our bandits. ตาตัวใหญ่ก่อนแล้วนะครับ This one. This one. โดนตัวไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเขา30นะครับมอนสเตอร์แบบนี้โอเคเราก็จัดการนะครับมอนสเตอร์ทั้งหมดนี้เรียบร้อยThat's them dealt with. Now, โอ where's เค that ครับ card? เราก็ลุยกันต่อจีบแม่งเลยครับไปโอเคเราเจออินสเปกวากอนนะครับที่พังลงนะครับของบัก2คนนั้น Getting นะ all of this out of here will be a nightmare. Seems we found ourselves the right man for the job, wouldn't you say? Found the cart and didn't leave a single bastard breathing. Our merchant friend will be delighted. ก็หาให้พ่อค้าเรียบร้อย And how exactly will he be getting his goods out of here? You leave that to us. After all, it'd be wrong to make such a fine warrior haul cabbages to market. You've done your part. And that's all you need to worry about. Here. มาในเมื่อเราช่วยเขาก็ให้สิ่งตอบแทนเรามานะครับผม It's จะ been a เป็นอะ pleasure. ไรนั้น Now piss off. เดี๋ยวรอดู There's no need to be so rude, brother. What if we want his help?โอเคเควสเกี่ยวเราผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมในระหว่างทางที่เรากำลังจะไปนะครับแบบนี้เราก็ I see the วิ่ง Dalmets ไปตาม lag เส้นทาง behind เลย this นะครับ area when it comes to bridge building. The fallen ruin should hold at least. อันนี้เหมือนจะเป็นเมืองเก่าเลยว่ะ The path continues on the other side. ว่าแล้ว This one. Over here. ฟันครับหลบครับเดี๋ยวไปอัพพอดี อัพกลางอากาศเด้อขับหน้าแล้วครับโอเคเรียบร้อยก็เดินตามทางมาเรื่อยๆนะครับผมเส้นทางใหม่ผมขอดูก่อนอ๋อมันก็เป็นแผนที่แบบนี้เนาะซึ่งมันจะมีทางไปด้านนี้กับด้านนี้มันน่าจะไปเชื่อมกันหมดโอเคครับไปเข้าสู่เนื้อเรื่องกันต่อนะครับมันน้ำตกไนแองเกิลปะเนี่ย The Final Sin นะครับ So this is Zemeckis. สวยมาก A land of the gods. เป็น It's ดิ even นแดน more ของเทพเจ้า impressive นะค than รับ I imagined. จิ๋ว I ก็ว่า remember being captivated by the story as a child.
Long, long ago, man was overcome by avarice and challenged the gods in a bid to win their power. The final battle took place here, at these falls. Or so the legend goes. If anyone ever manages to plumb those depths, perhaps we'll learn if there's any truth to the tale. That the gods emerged victorious and punished man for his defiance by visiting upon him 2 curses. Dominants and bearers. To tell the truth, I always thought it strange that the dominant and their icons were deemed a curse. Back home, the dominant inherited the throne. They were admired and exalted, not spurned. Whenever I got to that part of the story, I always assumed there must be something I'd misunderstood. You had a lot of storybooks, didn't you? In your room, I mean. When we were young. The old legends were always my favorites. Epic battles between gods and men. Father encouraged me to read as much as I could. He thought it good for my education. You really were a boy like any other, weren't you? Just look at this place. It's enough to make you believe the legends are true. I know. We're not far from Boklad. The road will be busier up ahead. And we'll have to keep our wits about us. Clive? Something wrong? ว้ายคุณเพิ่งร้องมีอะไรบางอย่างนะครับผม Nothing. ไม่มีอะไร It's nothing. มีอะไรหรือเปล่าไม่มีอะไรกูแค่ดูนู่นดูนี่เฉยแล้วก็ถึงวันที่ฝนตกนะครับผมOrient Travel I see the reports are true, Father. นี่ครับนี่คือเมืองที่เราจะต้องมาจัดการทำลายมาโทคิสตันนะครับ I have. Emperor Olivier shall rebuild the Holy Empire of Sambrec. How is he to rule an empire? He is but a boy. I shall advise him until he comes of age. Father, please. Or for as long as I am able. The empire we seek to build needs young blood to rule it, and I can think of none better suited to the task. There is other news, Dion. Hugo Kupka is dead, and Drake's Fang destroyed. The pillars of the Republic have fallen. Ere long, the Imperial banner shall fly over every city in storm. And then, Valisthea. All shall bow before their Emperor. Father, these are the words of a tyrant. They are the words of a god. The Emperor whom I gladly serve. Great Greeker เดี๋ยวจบไฟนอลผมว่าจะเล่น The Last of Us ทั้ง1-2 ให้เสร็จนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเล่น Elden Ring นะครับผมหลายๆคนก็เล่นกันไปหมดแล้วแหละครับแต่ว่าผมอยากจะลองเล่นดูนะครับผมว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยนะครับผมและ Elden Ring ก็มีภาษาไทยด้วยนะครับก็เหมาะสำหรับคนไม่เก่งอังกฤษอย่างผมนะครับในการเล่นเกมนะครับผมที่จะได้รู้เนื้อเรื่องนะครับ Return to your camp, Dion, and ready your forces. It is time to show the world the true power of Sambrec.
Father. I find you much changed. อยากจะเปลี่ยน Is ใจเป็ this นพ่อนะครับ truly the path you wish to tread? ว่าไอ้ลูกนี้มันน่าจะฆ่าพ่อมันในอนาคตแน่นอน Of Ultima, perhaps. What nonsense is this? I speak my mind, and my mind only. Though I do owe Annabella thanks for reminding me of certain truths regarding the nature of nations, of rulers, and of the divine. You would trust the words of this traitress. She betrayed her country. She slew her husband. You have ever been an invaluable servant to Sambrek, Prince Dion. I trust you will continue to serve your emperor in the wars to come. The canker! Silence! Insolent wretch! เงียบไปเลยยุ่งเมียกู You will bend the knee. All else is heresy. Sire, forgive me. This audience is over. Come, your radiance. The Rowena Syndicate awaits your pleasure. Oh, not another meeting with silly old men. They're so boring. I'm hungry, Father. Can't we have luncheon instead? Does it อยาก pain รู้ you ไอ้ดอกไม้พวกนี้มัน that คือ you ดอก will ไม้อะ not ไร inherit your father's throne? I have suffered worse. Count your blessings, Dion. For a base-born child to be chosen by Bahamut is miracle enough. You have risen high on his wings, but you shall rise no higher, lest your impure blood stain the throne. What do you know of my blood? แม่มันก็ไม่แก่เลยเนาะแม่พระเอกนะครับคนเมื่อกี้โอเคตัดกลับมาที่ชาวเรานะครับผมก็เดินทางกันต่อนะครับ The Boklab markets ไป are to อี the ก north. 400 กว่า We just need to hug the อย่าง coast. นะครับเดินไปตามเส้นทางนะครับผมเราต้องลงไปแล้วก็ไปที่นี่โอ้เหมือนเราจะเข้าเมืองอะไรสักอย่างและแน่นอนผมคิดว่าเราต้องเจอมอนสเตอร์นะครับไม่เจอเมืองว่ะ His Radiance has lost one capital already. เจอตัวอะไรไม่รู้ You can be sure Sylvester will do everything in his power to hold on to Twinside. สวัสดี Well trained, battle hard. มึงเหมือนบอสมินิบอสที่กูฆ่าไปเลย Listens to him. ลงมาโอ้โหกระเด็นครับผมมันจะแดกกูแล้วหลบเลยครับเอ้าโอ้โหจะตัดต่อเรียบร้อยนี่นางเอกไม่ค่อยไล่มนเลยช่วยสู้หน่อยโอเคอยู่ดีก็มีมังกรมานั่งเฉยอะไรตอนนี้ โอเคครับเราไปกันต่อเลยไปตามเส้นทางเดิมๆนะครับผมตรงนั้นมีของให้เก็บนะแต่เราไม่ไปนะมีจุดหนึ่งนะครับตรงนี้
น่าจะมีบอร์ดฮันต์แถวๆนั้นแน่นอนโอเค More refugees. And they're all making for the crystalline dominion. Because they don't know how to live without the เรางกครับ crystal's เราเก็บ blessing. ของครับใหม่ๆครับระหว่างทางที่เราไม่เคยเจออะไรวะเลี้ยงหมาป่าตัดซะหน่อยดีกว่าต้องไล่พลังขนาดนี้เลยตายหาเลยนี่เป็นมอนสเตอร์ข้างทางทั่วไปนะจัดการได้อย่างง่ายๆโอเคเรามาสู่เมืองใหม่แล้วนะครับผมโบกแลนด์มาร์เก็ตครับเป็นตลาดกลางนะครับผมตรงนี้ This is where we're supposed to meet Goots, isn't it? That's right. He said he'd wait for us here after replenishing his supplies. I dare say he'll ประ have เทศ finished ก็เหมื by อนชุม now. ชนเล็กๆนะครับที่เป็นมาร์เก็ต Let me carry your goods. I'm โอ cheap. เค Peaches and pears. Wonders from across the water. Come one, come all. Feast your eyes. Good sir, can I interest you เดี๋ยว in... อัดเกมอัดทำคลิปก่อน How much? For a measly crust of bread? You won't find any cheaper. Not nowadays. You're more than welcome to look. The Empire's unlawful and illegitimate occupation of the crystalline dominion is still in effect. Only those whose business in Twinside has been officially approved by the Republican Army will be permitted to cross the border. All who seek entry are to form a line and ready their documents for inspection. It looks like we aren't the only ones who are eager to leave. And they're เดี๋ยวผม checking ต้อง everyone. จบคลิปเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าจะต้องไปทาสีเพิ่มเติมที่บ้านนะครับพอดีผมทำห้องใหม่นะครับผมช่วงนี้แล้วเมื่อ3 วันที่แล้วผมไปเชียงรายมานะครับผมจะบอกว่าทีเด็ดมากครับเชียงราย โอเคนั้นผมขอพัก Market Place ไว้แม่แต่ว่ามันเควสมันต่อเนื่องเนาะงั้นเดี๋ยวเล่นให้จบก่อนแล้วกันI'll take the large one. เรามาเจอบักนี่ละตัวส There you are. Clive, I'm so sorry. Don't tell Nan, will you? Slow down, Goots. Just tell us what happened. It's me trader's pass. It's gone. We cannot ride the caravan without it. We won't even be able to get through the flip. Do you remember when you last saw it? Yeah. You don't think that they might have nicked it, do you? It wouldn't surprise me. A busy market like this is prime territory for pickpockets. So, to get the pass back, we need to find this child. Where would we even start? I know where. I've got a pal in Buck lad who might be able to help us. No one knows more about what goes on round here than she does. Where do we find her? She's the owner of the Crimson Caravans, up that way. Sign's got a red chocobo on it. คลิปนี้ผมว่าก็ไม่น่ามีอะไรมากนะครับ No time like the present. ในเกือบ1 ชั่วโมงก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องส่วนใหญ่ I'm gonna ที่ check เล่า the ไป rest มา of his ระหว่าง stuff, make sure no one else is ทีมผจญ missing. ภัยของพระเอกนะครับ แล้วก็ We'll meet you there. เมืองหลวงครับคิงดอมของฝั่งนู้นนะครับที่เราต้องไปลุย Let's keep an eye out for this red ใจก็ chocobo อยาก then. เดี๋ยวผมเคลียร์ให้หมดก่อน Next to the checkpoint. โอเคเราก็วิ่งครับย้อนกลับมานิดนึงนะครับเราไม่ย้อนเราวิ่งตรงมา Out of my sight, โอ wretch. เคนี่มีช็อปนะครับเดี๋ยวเราไปซื้ออะไรอันนี้มีกล่องตามเมืองนี้พยายามเก็บดีๆนะครับมันจะมีของนะครับ
ให้เรา Bloody crazy caravans, scooping up all the best customers. จะเป็นหน้า Leave ร้าน some for the rest of us. ก่อนอื่นเราต้องหาเควสก่อนนะครับมันอยู่ไหนบอกว่าอยู่แถวนี้ก็คืออยู่มุมซอกนี้นี่เองครับ Looking to hire a coach? It's 10 million for a two-birder to the Crystalline Dominion. Take it or leave it. คริมสันนะครับ We're not here for that. Then I bid you good day. แล้วมันก็ไป Oh, wait! Don't go, El. ไอ้ยี่ต้องมาแป๊บเดียวแล้วมันก็ไปอะไรวะ As I live and เนี่ย breathe. เปิด Goots, what are you doing back in Boklad? ช่วยหรอกเพราะว่ามุงมันนี่มองเดียวพอเดี๋ยวตั้งเวลา I gather Lady Karen didn't send you. So what trouble have you got yourself into this time? It's me trader's pass. It got stolen. By little Ben. Of all the... You're the size of a marble. Honestly. Goots told us that you know the markets well. Might you have an idea which little bairn could have done this? We don't intend to punish them. We just need our pass back. Then we can be on our way. I see. So neither of you has a trader's pass either. Not that anyone would take you for traders, but I suppose that's why you came to me, correct? Now, I can't say for sure who took your pass, but I suspect I know why they did it. Let me explain. Ever since the Fist marched on the Dominion, the Republic has been clamping down on any commerce that might aid the Empire more than it does us. Which means traders' passes have gone from being merely a way of easing one's progress to being essential if one wishes to cross the border at all. And with demand outstripping supply, they've become a precious commodity, leading some to seek to acquire them by less than legitimate means. ที่คุณแม่แอบมาเปิดแอร์ให้นะครับบอกว่าทำห้องนี้เสร็จปุ๊บห้องร้อน Yes and no. ขอบคุณคุณแม่มากครับการสนับสนุนแอร์ในครั้งนี้นะครับผมมีแอร์ก็ต้องเปิดนะครับผมเดี๋ยวเปิดไม่นานนะครับเปิดแป๊บเดียวชั่วโมง2 ชั่วโมงเพื่อให้มันเย็นก็พอแล้วนะครับแล้วก็สามารถเล่นเกมต่อได้ยาวๆเลยนะครับ The same someone who is encouraging the children to steal them. And the same someone who has Goots' pass, no doubt. Whoever they are, they're ruining the livelihoods of honest merchants, which is why we've decided to take a stand. อิโรเซ่นะครับผมชื่อของน้องเขาสาวผมสั้นนะครับผมน่ารักเดียวหน้าตาจิ้มริมนะครับแนวแบบเซ็กซี่หน่อยๆแต่ไหล่เธอช่างขาวมากนะครับ shall be slain with a single stone. Is there any other way of getting to the Crystalline Dominion, Goots? They won't let you in if you're not with the caravan. It's that, I don't know, try swimming across the strait. But the guards will definitely spot you if you try and do that. Like, we don't want to get spotted, right? So either we find the people who took the pass, or give up all hope of entering the Dominion. All right. We'll help. Thank you kindly. But I don't know your name. Eloise at your service. Clive. A pleasure doing business with you, คุย Clive. กันมาตั้งนานยังไม่รู้ชื่อฉันนะเราได้ The proprietor of the furniture makers by the coach stop is spearheading the search. Wear that, and he will know you for a friend. I suggest that you speak with him first. The furniture makers. Understood. โอเค
ได้เควสที่1มาเรียบร้อยนะครับผมดังนั้นจุดนี้นะครับผมขอหยุดเนื้อเรื่องไว้ก่อนนะครับผมแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้จะได้คลิปหน้าจะได้กลับมาเก็บอะไรทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมขอดูร้านค้านิดนึงนะครับมีอะไรใหม่ให้เราช้อปปิ้งกันนะครับก็จะมีดาบขาวธรรมดานะครับเราไม่สนใจอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ส่วนนี้ผมไม่รู้นะนี่มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะมันเอาไว้คราฟอ่ะYou've a discerning eye. A fine choice. You've a discerning eye. ไม่ซื้ออันเดียวด้วยแล้วก็เป็นเพลงนะครับผม You're welcome anytime. โอเคครับผมถ้างั้นยังไงฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วไงพบกันกับผมในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ